smutek. Skakałem na jednej, utykałem na dwóch, odprawiłem te trzy. Spocząłem na czterech, ruszyłem ośmioma. Łza kuleje znajoma. Łatek, w kłębek zwinięty, przez sen szczeknął i zerwał się na nogi. Nikogo nie ma w pokoju, drzwi zamknięte, drugie od wewnątrz uchylone. Po macku obwąchuje cień. Na kolanach kładzie pysk skomli. Lisula, łagodna, nie mogę pojąć, dlaczego rogi na głowie. Może rama liry, która straciła struny krowie. Na łeb chlustam, nie wiem, wody, łez leje wiadra. Nie mogę docucić niebo z oczu. Łąka z pyska wypadła. Bydlątko, niezdarne ciele. A jakaż radość, jakież wesele, łebek podnosi, myczy, chibotliwe nóżkami chwieje, wytrzeszcza oczy, rozchyla wargi, miękkie jak malwy. Obłaskawia, liże, język chropawy. Wiadomo, strawy. Słonecznik. Do kolan chwasty, zajadłość zielona. Co robi z żółtą głową astronoma, bezsilnego jak strach na wróble? Tyle ich obsiadło. Łeb i skubie. Pokrzywnik. W krzywym zwierciadle krzywe oczy, krzywe usta, krzywe nogi, krzywe meble, krzywe ściany, krzywe okna i za oknem też pokrzywi. Don Kichot. Z wiatrakami niedorzeczną walkę, żeby przekazać uczniom, ostatniego olbrzyma podpieram piórem włócznią. Mech, pełzam po ziemi deptany, muchomorem rosnę, zbieram rodnikowo rosę borówek, ścinam krew, za poszycie chwytam, pyszczkami nurząt, z porostem przymierzu, srebrem inkrustruje korę. Kmnę się sękami, zbrojny do ramion odbrązownionych. Malachitem żywię dłonie, które czepiają się dębu.
po gązewnikowe wiano. Mazowień, nad turecki liść ajeru, nad tatarski miecz tatarak, przekładam pontyjski kalamus na kalmus mazowieckiej kaliny almus. Psia dola, miedze biegną do siebie coraz bliżej, jak się z sobą spotkają w perspektywie, jak pole zginie, to jeno miedza zostanie i zagon nawet na swoim nie siądzie ogonie. Poganiacz, chodzi ziemia garbata kulejąc, przydeptuje ogoniaste zagony, ozimkami kulaska, sapami dycha, w chraponiach łoiskami w kostne pomyka, chrzbietami się jeży, jeziornem zieje włochatym, w zagajach olszowych pyska, ostro kołami Boże dary tarmosi, oknowie snopeczków się użera, powrósło miedzi ciągnie wygonem i o zmierzchu z powrozem dymu fajczy na przyzbie i żabami rechoce, pod młyna kalikowanie. Szarówka. Dzień w szarówce z gasłym okiem pruszy, cień pochyły wolnym krokiem ruszy. Drogo wierzb ku izbom zmierzch, który nie czuł światła, mar i ślep. Wieczór kwitnie jak ogień i pachnie jak chleb. Krzywanice, chaty krzywe, ślepe od słońca, kulbaki z trzech dym siodłaty, obory rykiem, stajnie tłuko kopytem, drogowskaz, droga martwa, bez ręki, południe, dzwonu serce bije kulawo. Stół. W jaworowych nogach chwieje się, skrzypie, chociaż na czterech stoję, żelazko duszę wypaliło, pod kulą lampa jak dzwon bez serca zgasła, lęk żywie ognia, kiedy tańczy i czerwonym butem trzaska. Rozmowa umarłych z tamtego świata, z drzewa ojciec mówi do matki kwiat. Chcę grabcową zgubić postać, ogrodnikiem zostać. Naturalnie, mówi matka,
tamtego świata. Stary doktor, jakby to główki, jedna o drugą tłuk dziecięce, jakby uderzał płacz o płacz po treblince. Niebo głosy podniesione, krzyczą ręce. Podzwonne. Dziewczęta, chłopcy, ręcznikowi, a między nimi może Orszulki, może Piotrusia, dziecięca, mała trumienka, biała, kołysko chwieje, cmentarzykowa, świętej pamięci, gaśnie mogiłka. Dziecko się śmieje i nie chce pomnika. Podobne. Oczy do nieba wyślę, uszy wrzucę do dziupli, węch zgubię w kwiatach, a smak w owocach. I cóż zostanie, synku mój złoty? Mazowieckiej ziemi doty. Przywiązanie, przywiązany do ziemi jak koń do pługa, jak wół do żłobu, jak pies do łańcucha. Zwierzęce porównania na bardziej ludzkie przełóż, jak do matki rodzony, jak do ziemi Anteusz. Zaręczenie, ręce, nie ręce, zrogowaciałe aż do imentu zdarte podeszwy, jakby przez całe życie po grudzie nie bosonusz, lecz oburącz przeszły. Dłonie, nie dłonie, ale garbowane gązwy i zadry, narośle i sęki, toporne, przez trud ciosane, broń pierwotna, wydobyta z ręki. Palce, nie palce, paluchy wzięte z brony i grabi, do ziemi czesań. Podziarna siew, z którego chleb pracowity jedz. Mówić przestań. Podróżnik, kamień na kamieniu, większe, mniejsze, kanciaste, krągłe, bezkształtne, lite, drobnoziarniste, za odszczepieństwo z gór potrzaskane, pokutują w gruncie. Na podniesienie i ukamienowanie polska droga miłosiernie czeka. Pokonne. Koń niepodległy, koń michałowski, koń kosakowy, koń chełmoński, żywot kończy, pary i pojedynki giną na drogach. W polu zwycięża koń mechaniczny, motorem parska, ogonem dymu wieje. Listy zastawne. Niebywały krach. Na żółtej giełdzie inflacja listów zastawnych. Spadek. Ptaki niebieskie zwiały. Wiatr szuka alibi. Wiersza. Dowód osobisty kładę.
zasłużony. Myszkuje szperam po kątach stare i nowe, tyle zeszytów, jakże się z nich wyplątać. W obcych zgubił się własny. Lekcje, daty, wiruje margines, nie wiem już której klasy. Języka polskiego przedmiot. Błędy na błędach sromotne, jakże się bardzo czerwienią. Nauka wyczerpany bez dna. Zamykam dzień pełny do ostatnich granic. Ręce opadają, zamek odskoczył, robota na nic. Kolanem przybijam, trzasnął dzień cały, kładę się na nim. Z językiem na piersi zasypiam i we śnie domykam, domykam. Ostatnia lekcja, ostatni zeszyt, jutrzejszy wykład. Dzwonek, budzę się, dzwonek nie dzwoni, a woła. Wraca jak jesień, złota jak zima, biała jak wiosna zielona. Szkoła. Nie ma początku i nie ma końca, jak non-stop. Noc, dzwonek woła. Nie, to tylko wiersz, serce dzwonka. Szkoła. Zamysł. Wybieram się na księżyc. Zamysł jeszcze śmieszny. Jeszcze nikt poważnie takiej nie przyjmie depeszy. Wybieram się na księżyc. Starość kula u nogi. Pragnę być lżejszy. Wielki wóz, coraz bardziej słabny, coraz większy ciężar, coraz szybciej serce, coraz bardziej nagli szczyt siwy. Jestem gotowy skoczyć w przepaść, tylko wozu szkoda. Legenda, gdyby pochować ciebie w Wiśle, jak światowida to myślę, miałbyś trumnę w nieba spowitą aksamit i nabijano mazowieckimi gwiazdami. Mazowsze. Twoją pracą żyję, z twoją biedą walczę, twoim trudem rosnę, twoje zbiory ważę, twoim okiem patrzę, twoje piękno chłonę. Mazowiecka kraino, ziemio jurandowa, odzyskanej ręki, światła i słowa. 1967. Obraz głosu. Obraz głosu. Kształty tracą wymiar i barwę. Światło pierzcha.
chwytam cienie wielopostaciowe, niedobory echa, jakbym zamykał przycięte wargą. Horacjańskie vocis i mago. Rozbieranie. Rozbieranie dnia z szat naocznych bez obnażania. Rozbieranie nocy z szat zaocznych bez obnażania. Z niedomiaru słowa, z konwencji wiersza. Profilaktyka mózgu. Regeneracja serca. Żałosne ubiory. Chcemy się bawić. Szukamy w salach bucików, ubranek. Chcemy się bawić, wołają dzieci. Chcemy się bawić w chowanego. Ale kto nas znajdzie? Tak jesteśmy. Pochowane. Źle urodzeni. Pójdźcie do mnie. Nużąd nie mam. Złóżcie ręczynki. Rączek nie mam. Ojcze nasz mówcie. Głosu nie mam. Płaczcie jak matka. I łez nie mam. Dobry pasterz. Miliony owieczek poszło na rzeź. Na udój krwawy. A mimo to wciąż tylko tej jednej zgubionej szuka. Niebo coraz bardziej się oddala. Z wiernych rzekomo święci umieją do niego trafić. Przez ascezę podobno tracą grawitację. Coraz bliższe ziemi spoczęło na krzyżu, na grzesznych barkach. Odłóżmy niebo na bok, a uwierzę. Vox humana, z organów, które grają Tedeum Laudamus, panu na wysokościach, wyrwałem piszczałkę, żeby zmówiła psalm wyzwolony z gotyku, żeby wyszła za próg, odprawiona od chóru udręczonych Bogiem. I rozprowadziła głos ludu na wysokościach. Te hominem laudamus. Sokrates, poznaj samego siebie, prawda gorzka, cykuta. Lepiej nie znaj samego siebie. Gorycznik, choćbym miał skończyć jutro, jeszcze pragnę zacząć dziś. Jedynie liczą się początki, pąki zamiast kwiatu, pierwociny, zawiązki zamiast owocu. Zrywam, szukam niedordzałego smaku jak młodość. Nie mogę przełknąć sztuszę gorycz. Niedobitek. Jeśli przyjaciół utracę,
jeśli przeciwników pokonam, z kim będę walczył? Samym sobą? Ja skierowany ku walce oszczędzam wrogów. Bezbronnego udaję nieprzyjaciół, rozuchwalam. Żeby ponieść jeszcze jedno klęskę i na tarczy wrócić z pola chwały. Pozycja. Klęsko zaczynam każde zwycięstwo. Zwycięstwo kończę skrzydeł upadkiem. Między zwycięstwem a klęską i między niebem a ziemią ruch oporu. Bez tarczy i miecza. W załamaniu rąk. Pamięci Stanisława Piętaka. Na bruku z granitu plama. Ciosu rozciekła miazga. Pękniętego powietrza rana. Krzycząca gwiazda. Na pobojowisku przeprowadzam mobilizację ponad 60 roczników. Ponawiam strategiczne walki. Rannych bez łaski dobijam. Nie mam czasu pochować poległych. Przegrywam bitwy, umacniam klęski. Może wygram 100-letnią wojnę. Za szczyt. Szczyt w łańcuchu oderwał się od góry i padł u podnóża. Możesz na wzniesieniu stanąć i miotać szydercze kamienie. Nikt wierzyć nie chce, że był szczytem. Wiekiem zatrzaśniętej bez pamięci deszcz nawet nie poświęcił. Pusta z domu ruszyła trumna. Nikt nie płakał. Płacz także umarł. Zapowiedź. Ma wrócić z emigranckich mogił z trzaskanej lyry wielkość. Norwid. Po parafialnym historycznym, laurowo ciemny, chociaż milczy. Da rzeczy odpowiednie słowo, wiązano o wiek młodszą mową. Z cyprysów wstanę, więc Cypriana doczesność ciała rozebrana, czerwienio zgrzebno biel spowije i szczątki nawet nie wiem czyje, powiodą tych, co za mną pójdą. Fryderyk Marszen i Etiudo. Pierwowzór. Don Kiszot był stary, wysuszony do cna, jak orzech trudny do zgryzienia. Anachroniczny, jak prowincja uzbrojona w wiatraki bez skrzydeł. Roztrajkotany jak młyński kamień bez ziarna i do tego zabawny włócznią w kształcie pióra. Oryginał nie do naśladowania. Demiurg. Tylu ludzi, co Szekspir, nie stworzył nikt prócz Boga. Lecz czemu tylu mordował? Wyzwalał od zbrodni, kulisy,
i mroki widowni. Kain i Abel. Ciemny jak noc, jasny jak dzień. Kain nie zabił Abla. Kain zabija Abla. Co dzień we mnie krwawi Wielka Noc i zmartwychwstanie. Aż do sądnego dnia, nawróceni do ziemi, odwróceni plecami, jak księżyc w pełni światła.